Oi, dah minum dah. Ah, minum dulu. Eh, gunung dah tu. Itu pada madeko lo. Eh, sorry dah. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Dah. Naiak sampan tu wak dah. Sampan ma, sampan ko? Nak jalan-jalan se wak lu, tu lek. Ah, ya, beko jalan-jalan, lalu ko manaiak sampan, baranang wak ko deh. Banyak tapi tampek. Ndak ado nampak urang main sampan. Ai, di situ beko. Tu jalan-jalan se wak lu ko. Iyo, jalan ni lu banyak ka dicaliak tu deh. Lanjut dah. Lanjut di. Dah. Di janiah iyonyo dah. Iyo, iyo, janiah deh ah. Naiak apo tu? Ah, namonyo tu dah. Bamboyan tu. Iyo, naiak itu wak beko. Jadi. Tu lanjut wak di situ. Di. Durian, durian lamak tu gadang-gadang. Banyak-banyak nah lanjut deh nak. Di, kok pi jalan-jalan se sakalinyo. Lai banyak-banyak se lanjut ka dak baa doh. Iyo, cuma siko lah tahu tamaha siko tampek deh. Memek beko lah labiah ko. Tampek lah apo lah beko kan. Tu durian lamak tu dah. Taragak, ah, tu, gadang-gadang. Mamaha dek siko nanti. Pernah dah ka siko, lanjut siko, kan alun leh. Durian gadang-gadang dah. Yo, puta-puta jalan lalu deh. Durian. Ma, itu, weh, ko durian dah. Taputa ni tadi, ko ai. Dia, suruah udah bali durian. Nak piti udah. Ah, bali durian tu gadang-gadang. Taputa, nak kalua Farisai suruah kau jangan jalan tu. Dulu, ha, beko. Jalan lalu. Tu tampek banyak orang-orang tu nongkrong situ, banyak cewek situ. Sudah, bala bali. Kama tu surang cewek. Mama, ah, tu mah. Piti. Lanjut tak tu? Lamak. Iyo, mahanyo lamak. Oh, bali lah. Tu lah, apo, ha. Tadi puta-puta lah, tujuah kali puta-puta nak balanjo, ha, tu. Bali ko lah. Ko bali durian, ha. Ah, iyo leh, suruah lah udah bali durian, ha, puta-puta tadi. Mano nan rancak ko? Si parik tu stek. Rancak sado. Busuak-busuak ko. Iyo, busuak ko rancak tu yang siko, aku, aku, aku. Yang parak tu yang param dah? Tu dari yang parak deh. Eh, kadang ado di param urang dah. Mano rancak? Ndak, aku tu yang jatuah aku. Durian cek dah. Ko ah, ko ah, ko rancak ah, ko ah. Ko salah bali ah. Tu gadang lo tu. Eh, udah kanyang awak yo. Tokeng ko dah, kena tokeng ko dah. Itu jan lah, ko salah ko ah. Udah ko banyak piti ko ah. Mahal kan dah. Banyak piti ko ah, murah kan yo. 90 ah yo. 90 ah. 90 yo, urang pun jua 200 ko mah. 150 kurang lah, Stek. Ah, 150, 150 ah. Baliak naiak. 150, 150, malu naiak. Ah, kurang, 100. 100 nak kurang tu. Eh. Kanai lah udah dek nyo. Iko ai. Tokeng ha. Ko abang banyak piti ko. Yakin lamak ko dah. Eh, wak jamin mah iko lah bara tadi, bawa Pekanbaru banyak tu durian ko. Durian tu mau di. Eh, ko ha, iko lah ambiak nan gadang ko, abuih makan. Dah, apo nyo ko dah? Hah? Kembali ke dak ko? Dari parak dak ko? Eh, dari parak kembali se lah, parak di ma, sembarang parak nyo. Mangalah nyo parak. Beko lah. Biar beko entah lewat bali. Eh, eh. Beko bali, bali. Puta-puta lah, rawok nyo raun. Dah tujuah kali puta-puta nak balanjo kamari. Alun lumpue lah. Lumpue, beko lah, alah latiah nyo awak bali durian ko. Bawa kasiak je kamari. Bali tu lah dah. Aku tu lah dek dah yo. Kalau lebih murah dah, bali. Yo, aku lah mampu. Ade, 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 ade. Ndak bisa 90 awak dah. Ndak bisa, ndak dapek je mah. Dah, mah manunggu lah, kadang-kadang bara tahun. Mah ndak dapek, dia jatuah sorang, masa ndak dapek dah manunggu. Jatuah sorang, mungkin tungguan jatuah. Yo, ndak bisa gadangan doh mah. Jawak jatuah mah, durian tu jatuah sorang, wak kata tili je mah, bali ndak. Eh, tanyo banyak dah. Itu dah. Sabalum ndak dapek doh, dia tu bara tahun nungguan batang sagadang iko ko. Yo, Dek. Nah, itu tu dah. Temani lah sakali tu dah. Kau duduak sudah, kami dah. Beko lah, antah lalu. Eh, dah. Aduh, jago kalai minum temani. Song-song tu kamari. Ha, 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 jo. Nak jaleh jo. Ah, duduak sakali dek, yo. Ah, iko. Kali data. Buliah duduak sakali dah? Duduak lah, duduak lah. Dari ma tadi ko? Dari apo dah? Pasa dah. Dari pasa. Oh. Minum lah. Urang rumah. Ago durian lai. Calon, bro. Oh, calon. Teh manih lai minta. Wah. Ciek kan minum. Urang inyo baduo minum ciek. Iyo. Masuak sajo. Di ma pasa, eh? Di apo lah, di daerah Ibu. Oh, Ibu. Tok Tarompek, yo? Iyo. Ko ciek baduo jo minum ko? Hah? Iyo. Baru ciek baduo kami. Tu lah banyak makan, guys. Alun lah. Pamaleh makan. Pamaleh, yo badan gak apo sek. Iyo. Tu tadi ba, durian, ba tadi bali. Maha dah. Bara jua? 120 ajo, Bang. 120? Iyo. 120 songgok. Murah tu mah. 120 ciek. Ciek. Sadang mangidam ko, bajak. Jadi, tadi mancaliak-caliak, saminta-minta itu jo. Ngidam. Selero gadang, tapi pamaleh makan, mambuang beko. Gitu. Kandak tu banyak dah. Ni, ni, ni dulu. Ya, dah. Awih bantuak mah. Ha? Suan lah, dulu lah, dulu lah. Suan. Dulu lah, dek. Angek baru. Bantulan dinginan. Selisih ko dah. Iyo, awak lah. Kami di balakang, ado yang di muko. Tingga. Ado yang di sampiang. Iyo. Di pemuda siko dah, ya. Iyo. Tando cinta macam tu. Lah, isi tu. Kan lai lah mancubo dulu, eh. Iyolah, cubo. Ndak sinannyo bujang dulu doh. Kurang piti nak. Oi. Eh, gunung dah tu. Itu pada madeko lo. Eh, sorry dah, dah, dah. Baik. Sorry, so maaf, maaf dah. Yo, yo, yo. Urang kadai mah ko. Takajuik lah. Baa nak diagiahnyo gulo? Dia gulo, selera lu. Baa urang kadai ko, ko? Agak perengi udah. Dek lah bolak-baliak tadi, dak mago, ago ka mago. Dah nak bali ti lah pes ketis ko. Enak. Murah jo jua tu mah. Kalau tampek wisata ko, Bang, mah, biaso 300 jo jua tu. 300 jo jua tu mah. Murah tu, bali se lah, ibo awak ko ah. Lah pucek bibia tu ah. Yalah, ka pulang se bali ko dah. Bali lah muak ibo awak tu ah, lah pucek tu ah. Siko dompet makan, di dalam tu dompet makan. Ajak lah makan. Ini pai, apo dah, dah. Pai. Eh. Bialah, beko urang kadai malah, ndak baa doh. Bialah. Ya. Dah manyambuah-nyambuah sajo. Di ma pai tacakiak dari nyo kali. Raso siap minum tulang awak dinyo. Wah, lah basah sarawa. Manyambuah. Lah basah. Basah. Iya. Eh, maaf, maaf, Pak, dah, ya. Dia minta rokok sabatang tu dah, rokok tingga lah di situ dah. Ah, iya, parah. Sudah lah barokok dah. Bah, ka mandi durian tu. Samsu lah dah, dah lama. Samsu lah, di, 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 di. Mamiliah lo minta rokok. Tak, iya. Ah, iyalah. Bacewek. Parah. Mereka urang pasar sadonyo ko. Ndak bamodal. Tak tingga apo ada di tas-tas di apa tadi. Cieknyo tingga di tas lagi dong. Urang ndak bamodal. Beko aja pis aja. Api dah. Bialah. Ah, kok dia ndak bamodal tu calon dia baru. Oi. Tahu awak sini tak durian banyak lo, Bu. Angin cacok dia gia makan dia. Tak, awak emang pasti lah guru ya. Awak emang tak berselera makan. Oh, mangayam selera dia. Iyo, ndak mau ado, kalau tak tu meja, jadi. Iya. Gaya ni, aduk ni. Aduk. Aduk. Raso kalai nak. Ih. Ada. Jalan lah. Banyak, banyak tampeknyo tu. Tapi rasa sampan ni. Itu udah dari Lindo, ah. Pulang se lah, Wak. Pulang se lah tu. Ayolah. Udah, misi udah. Di, di, di. Lah, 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 lah. Misi rokok dah. Dah. Dah biar pai teh dah, pi. Minum sudah dah, basamo. Bungkuih, bungkuih je orang. Biasa dah, samo apa. Oh, ini. Ibu lu liak. Malindak. Tak kurang lah dah. Ah, ni kurang ni ko. Yo, hargonyo. Tak bisa lah doh. Kurang ko, hargo tu kurang isi. Eh, udah lah. Situlah dah. Eh, lah, lah, insya Allah banyak lah gua kawan-kawan. Piti ni, insya Allah bali deh. Eh, ndak lah. Eh, udah, se pamaha. Se pai lagi ya. Dedek gitu.